Sai be unang sungguli be akana haji nabinahemi ngahuboloko dao sero haki akana lumun nabinahemi olat niyon di bagas sadario unang besay jonok iya dalani dalami udalani dalaki tumagon ma unang mardongan Haji tidak 2 tahun marhalet goto 2 tahun leleng na au digabusiha selingkuh hodot sidoli dongaki Madao siyako lau pasti di kakak asabo yang bahagia madana di ngaluki Olat niyon di bagas sadario unang besay jonok iya dalani dalami udalani dalaki tumagon ma unang mardongan Haji tidak 2 tahun marhalet goto 2 tahun leleng na au digabusiha selingkuh hodot sidoli dongaki Madao siyako lau pasti di kakak asabo yang bahagia madana di ngaluki asabo yang bahagia madana di ngaluki